Hello guys. Pini neli nangpaklangji abang hedi. Ladak Dukengpi along hedi. Dukengpi along, dak Dukengpi picnic spot along hedi dak. Committee sengsi hedi. Committee sengsi dak Dukengpi along kepangthir pon asai keklem ponji pulo pini abang hedi. Lasi nanglangdun-ik bomnon. Video abang ke skip non, kecheng pen kejut an nanglangdun-ik thornon dei. Adim konat ma betul lake bolong komat jilo. Lasi nanglangdun-ik tha. Kadokave Khermang Rehap Committee lapen itum labangso non itum kam klem-et pen, itum klem-et pen, laso kesang along pu laso duai pon nangpu itum cheparai pon dak dolo. Tapi laso cheparai pon along abang ke. Members bang ko-an doma, labang rat aphan pachini pulo lapen ke la ke absent atum abang ke join fee nangpipe lapen absent labang ke prajin pen pipi nangpo, non abang ke kan senang yang sing asa do. Lasi do-an samir labang ke pipi nangpo, ini kan senang abang ke lapen ke ako la committee keseng tak. Kela gate, mate pani din, klem rep, tang dami an, kami kuning ko padolo lapen ke. Ini kami, ini non sing kan dalo pot banding, ini ang se, karena melo juga pidona, lapen ke, labangso keklem kedam along tipuk temang ave ahul akrem avepin pen, kesung keboi avepin pen si ilitum along klem mesen dam mesen pupu. Arnam along ayo keboi hang pen lam kedan sing tong. Dukengpi picnic spot along, Dukengpi Management Committee, so social work Dukengpi picnic spot along pa, mane ansose paklar nang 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 thang nang ilitum kepangthir kehin kebi labangso sai angdeng keklem mate social work along mai di pon mai kehai. Pen kadokave isi keding members member pen aphrangsi bang si duan. Si neli aphrangsi kepangdak ding abang ke lalo. Je anuttin srami ining kehang pen, ining kehang pen ne ta dodunji. Ba ne ta dodun longte. Labangso kamatha pensi kadokave ta pini ilitum la kachetong. Labangso lasi kachetong along ilitum anuttin ta labangso abang matha nangji de, ne ta haladak kedodun abang ke ne kopai lo. Ko abang ke matha pensi kedodun. Atene committee nangkedodunji pu atum ke ko nangkakuri atum ta bola. La Ronghang arong alen ta ne piso nangponpitha, ne pena nangponpitha pu atum ta do, sori along ta. Ta ne ta nangthan-ik the. Dopiklo. Lalo, lapen ilitum abang ke, finally ilitum abang ke pini chalo. Pini chalo, members ka receive ke. Kevangji Honibar pen ke, akimi kechevan longlang pu abang ke, nanglitum kadokave ta van nanglo. Pini last. Pini last lo. Mane na. Non Dukengpi along hedi yo. Kepangthir ponji asai keklem pon-ikpo. Keklem ding non dak Dukengpi along de yo. Dak Dukengpi along committee atum lo. Si non keklem pon yo. Hape panlap le ho. Lang sitame theve kan yo. Non thengpi hai ke-e ponpo. Pangthir pon asai sitame klem ponpo. Lasi nangdun-ik bomnon dei ho. Ipan lok lok dei nang ya. Lang mesen lo ya. Amo. Amo.